sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom asé. Miyo añárar bái Abdul Hái aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir óiyum, ziín Amerika, Israel ar Iranor dormiyani mare lorai ókkol soledde, inor babote hoiyum buli acá gorír. Foila sátot mare ziín niki endilla Iranor torfóttun Amerikaye hámla goijjé dé, inor juwabi hámla mare goijjé dé ére, ziín niki Amerikar military ar IRGC itarar torfóttun elan goijjé dé, yiánor babote hoiyum buli acá gorí. Eha zibá niki IRGC r 88 nomboror hámla, ziín niki Israel asé, itarar hélaf maijjé dé, inor babote tará uggúa elan goijjé. Ar endilla elan gorár mare foila sátot aijja binna sóore ekkada container ziyán jaáñsor mare endilla becá-becí tel ókkol loiyóre aiyédde, ziyán niki Halfong Express buli hoiyóre Amerikar asé, yiánore mari fúçai de felaiyé dé, yiánore yó zana giyé. Baade dusára bar mare ziín niki endilla Ameriki fous ókkol Dubai mare endilla Coast Guard or dhake endilla aram gorédde héçe drone loiyóre hámla gorónor zoriya endilla becá-becí nuksani óiye, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar ódode aró uggúa operation, ziín niki anti drone system ókkol asé, ziyán Bahrainor Fifth Fleet asé, yiánor mare hámla gorónor zoriya becá-becí nuksani óiye. Ar Bahrainor ziyán airport Manama asé, yiánore táb goríyore borbad de felaiyé, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla ódode diyán foijjonto early warning system, aerial radar system ore yó, ziyán niki Jabal Al Ahmad asé, yiánor mare borbad diyé, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki kamiyabi asé, iín endilla zedún niki jan kurban goijjé dé, cóhid óiye dé, itarar hás goríyore ziín Navy r Commander Chief Ali Reza asé dé, íbar bodola mare hás goríyore mara giyé ar lagatar marat tágiyó. Ar ziín niki mujahed ókkol asé, itarar bodola mare añárar torfóttun endilla hámla ókkol gorír, eén hoiyóre yó juab diyé. Ar endilla ziín Amerikar fous ókkolor torfóttun ziín niki hámla ókkol goríbolla drone estemal gorédde, ziín MQ-9 asé, iínore yó aijja binna ekkada Iranor air defense system or torfóttun félai diyé ar borbad de felaiyé, ziyán niki Isfahan zaga asé, yiánor mare buli hoiyóre elan goijjé. Eha Amerika dá Israelor drone kula hale lorai cúru lotiyóre 146cán foijjonto borbad de felaiyé, eén hoiyóre elan goijjé. Eha Iranor military torfóttun zibá niki elannama 46 nombor asé, ibáre yó goijjé dé dahá giyé. Ar ziín niki Iranor pablik ókkol asé, itaráre tokolif ókkol ar Iranor hélaf ziín niki lorai cúru goijjé, iínolla buliyóre bodola hísafe juabdari diya zar. Ar ziín niki Israelor electronic warfare dá radar center ókkol asé, hás gorí Ilta ziyán niki asé Israelor aerospace complex or mare, ziyán niki Haifa port asé, jaház yiánor mare setting goijjé dé, iínore sáf goríyore borbad diyé. Ar becá-becí héndilla ziín tarár product goré dé héndilla factory ókkol asé, e radar system, baade héndilla early warning system, baade airborne system, baade guidance of the satellite observation equipment ókkol bana dé héndilla factory ókkolore sáf goríyore borbad diyé ar ducmonottún dhoóñr nuksani óiye, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki hámla goijjé, iín direct foronor zoriya tará juabi hámla dá osónor ziín takot asé, iínore home giyé goi, yiánor zoriya Iranor torfóttun zedún niki missile dá drone loiyóre hámla gorér, iín fora bec óiye, ducmonor nuksani bec ór, ar añárar taakot Allaye dedde iín aró bari zargói, eén hoiyóre hoiyé. Ehá, tarár diín niki tel ókkol zoma goréde sentar, ziyán niki Israilor Ben Gurion Airport asé, Tel Aviv ziyán niki rajdán asé, yiánor doin dhakuttún, yiánor mazé hámla gorónor zoriya telor estecon sáf gorí fúri giyé gói, ziyánottún tel bóriyóre Iranor uore hámla ókkol gorédde yiánoré ruká giyé. Ar bec adiya endilla Amerika edde Israilor ziín niki aircraft ókkol asé, eçé lamiyóre tel ókkol bóre, ehá tel iín bóitte taráttun mockil ói zargói, tarálla nuksani dhoóñr óiye, eén hoiyóre elan goijjé. Ar ódode aróggua Iranor military ziín asé, itará jan kurban goijjé, zedún niki commander chief or order mutabek héndilla janoré kurbani diyé ar decólla buliyóre cóhid ói giyé gói de, itarár name añára lagatar bodola luwat tágiyum, eén hoiyóre elan goijjé. Ehá, ziín niki Israil edde Amerikar hámlar zoriya Iranor mazé yó becabeci nuksani ókkol óiye, ar bos bana aijja héndilla hámla ókkol goijjé de héçe, ziín Amerika Israil asé, itará hoódde añára military headquarterot, baade police stationot, baade hókumot loi taalukat asé de héndilla building ókkolor mazé hámla goijjí, eén hoiyóre elan goillé yó, héndilla Iranor ziín media ókkol, baade public ókkol asé de, itarár hotá mutabek, sóiyi mutabek saá dóite gilé, manúic ókkol, public ókkol táke de héndilla zaga ókkolor mazé hámla goijjé, ziínor zoriya 92 házar foijjonto manúicor gór sáf goríyoré borbad giyói dec tiyar mazé aijja. Héndilla din Israil edde Amerikar torfóttun hámla goijjé de iín dhoóñr hámla, hás goríyoré 24 gónthar bútore ziín Iranor Hárej, Ciraz, Kom, Adam, baade Tabriz, ziín niki asé, iínor mazé hámla gorónor zoriya 92 házar maincór góror mazé foijjé, ziínor zoriya taráttun góttun niyoli oinno mikká zoó foijjé. Ar Teheran ziyán rajdán asé, yiánor mazé héndilla power station asé de, yáni karonor station asé de, iínor mazé hámla gorónor zoriya hoó góntha foijjonto sáf goríyoré andár ói gilgói, ar bar hón goríyoré wapes power on óiye buli hoiyóre yó hoiyé. Ar héndilla bos bana Israilor hámlar zoriya ekkada iskulor mazé foronor zoriya nozon foijjonto student mori giyé gói, ar uggúa ustad moijjé hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ziyán niki Tabriz asé, yiánor ziín petrochemical unit asé de, iínor mazé yó hámlar zoriya dhoóñr nuksani óiye. Ar héndilla Israilor hámlar zoriya 600 foijjonto iskulor mazé hámla goijjé, ar universityr mazé yó hámla ókkol goijjé de yiánoré Red Crossor torfóttun hoiyé de yiánoré yó zana giyé. Ehá, ziín niki héndilla Israili fous ókkol asé, itará Lebanonor mazé yó hámla ókkol lagatar gorér, medir operation ó bicá-bicí gorér de éçe Hizbullah loiyóre mukabela ókkol becá-bicí solér, éçe bútore ziín Israili fous ókkol asé, itará becá-bicí morer de yiánoré dahá zar. Ar kissú online media ókkolor mazé dahá de Israilor uggúa guñça théng Hizbullar átor mazé surrender goijjé, endilla yó hoódde dahá zar. Kintu aijja binna héndilla Hizbullah edde Israilor fous ókkolor dormiyanir mazé mukabela ókkol solédde héçe sairjon foijjonto Israili fous moijjé, duizon zohóm óiye, ar héndilla kula hale taráttun 10 zon moijjé, enkoi Israile elan goillé yó endilla mora bec óibo, endilla yó hoór. Ar ziín niki Israili fous ókkol asé, itarar hámlar zoriya Hizbullar membar ó aijja tin zon moijjé, ezzon zohóm óiye, ar héçe bútore kula hale larái cúru loi diyóre Hizbullar membar ókkol 239 zon moijjé, en hoiyóre yó elan gorédde ettún zana giyé. Ar endilla Hizbullar iye, ziín Israeli fous ókkol asé, itarar pozíconor mazé nouwa foijjonto hámla bin nalotiyóre goijjé, eén hoiyóre yó elan goijjé. Ehá, endilla loráir zoriya hon decór mazé hodún nuksani óiye, hodún moijjé, iínoré saá dóite gile, ziín niki Iranor mazé Israelor dá Amerikar hámlar zoriya loráir cúrur lótiyóre 1937 zon foijjonto moijjé, 24,800 manúic zohóm óiye, ziínoré ehón dabai ocúd gorér, ar ziín nuksan óiye moijjé iín boc 6 bosórottún 82 bosór foijjonto, 240 zon maiyafuain, 212 zon gurafuain, kulahale 24,800 foijjonto zohóm óiye dé héçe 4000 beriyain, baade 1611 zon gurafuain buli hoiyóre Iranor riport mutabek zana zar. Ar Israelor mazé Iranor hámlar zoriya 20 zon foijjonto moijjé ar 6800 zon zohóm óiye buli hoi Israelor torfóttun elan gorédde, yíanoré yó dahá za. Ehá, endilla Hizbullar loiyóre mukabalat bout zon nuksani óiye, kintu tará iínoré nohór, 261 zon Israelor militari moijjé dé endilla hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, ziín niki Amerikar héçe nuksani óiye dé híin saá dóite gile Amerikar fous 13 zon moijjé, 200 or uore zohóm óiye, eén hoiyóre yó hoór. Bahrainor mazé tin zon moijjé, ar 18 zon foijjonto zohóm óiye, baade Irakor mazé 100 zon moijjé, aró becá-becí zohóm óiye, Jordanot 29 zon moijjé, Kuwaitor mazé háñt zon moijjé, baade Lebanonor mazé 1238 zon foijjonto pablik moijjé, ar endilla Lebanonor militari yó moijjé, endilla háñt zon foijjonto moijjé, baade héçe bútore UN or ziín niki peacekeeping force Lebanonor dá Israelor bordaror mazé asé, héttun sair zon goto hailla moijjé ar dui zon zohóm óiye, yar agor dino dui zon foijjonto moijjé, arek zon zohóm óiye, ziínor mazé ekzon Indonesiar fous buli hoiyóre yó hoódde dahá giyé. Ehá, Omanor mazé tin zon moijjé, 15 zon zohóm óiye, Kataror mazé 16 zon zohóm óiye, ar Dubair mazé 11 zon moijjé, 178 zon foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre hoiyé. Ehá, Iranor mazé yó becá-becí nuksani óiye, Amerikar dá Israeloró dhoóñr dhoóñr nuksani óiye dé baade, bos bana honó loráir mazé bazá nai dé endilla duniya thíyar mazé ziín niki dec ókkol asé, itarálla duniyar pablikolla buliyóre 100 biliyonor uore foijjonto nuksani óiye buli hoi 350 oganaizéconor torfóttun enalisis goríyoré duniyar muúntu elan goijjé, ar 111 biliyon foijjonto óiye eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá zettót mazé lagatar Amerika Israelor torfóttun Iranoré hámla gorér, baade nofaríyoré nisottún meçittún hámla ókkol goríbolla toiyari ókkol gorér, ar dhákottú thibilor mazé mabola hál gorér buli hoi duniyaré fakkarai der. Endilla hálotor mazé ziín niki Raciyar torfóttun Shizen yunit buli hoiyóre ziín niki mujahéd ókkol asé, itará hás goríyoré Iranor héttun tíyaiyóre Amerikar dá Israel loi larái goríbo buli hoi aijja elan goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Ehá Shizen fous ziín niki asé, itará Ramzan Kedirub zibá niki asé, iínor uggúa ofadar ar Raciyar Shiben Ripablikor hás goríyoré uggúa zimmadar, ar hítarar torfóttun hoódde ziín Amerika Israelor torfóttun Iranor hélaf larái ókkol solédde iín dormo mutabek dormor larái boni giyé goi, yíanolla buliyóre tará hoódde añára dhairek jehádolla buliyóre Iranor fúañti tíyai Amerikar dá Israel loiyóre larái goríyum, ar larái ibá cóitanor dá bála maincór dormiyanit óibo dé, ar ziín niki Islamor dormor hefazotolla buliyóre Amerikar ziín niki fous ókkol asé, itarar loi jehádor mazé lami zaiyum boi, eén hoiyóre yó elan goijjé dé yíanoré zana giyé. Ar Amerikaye Endilla uottú hámla gorí nakamiyab ónor zoriya meçittú táiyore hámla goríbou hoór. Ar fúañti fúañti Donald Trump e hoódde ziyán niki Island Kharaj buli hoiyóre asé, yián bicí tuañgori zaga de hísabe yiánoreyó kobza goríbou, fúañti fúañti Iranor tel ziín asé, iínoreyó kobza goríbou. Asól moksód óilde yián, tar ham óilde, Amerikar ham óilde Arob decór tellín kobza gorón. Ehá, iínor juab ummare endilla Amerikar hélaf 80 solomboror zibá niki hámla asé, iínor zoriya becá becí Amerika Israilor torfóttu nuksani ókkol óiye de yiánoreyó dahá giyé. Ehá larái ibá mari Yukrenor fous ókkol hás gorí óre kúla hala gorí duniyar muúntu Amerikar dá Israilore modot gorédde yiánolla buliyóre endilla ziín niki Raciyar torfóttun modot hókumote gorí nofailleyó jihadi fous ziín asé iínore golai diyóre endilla ódode ziín Yukrenor hélaf hás goríyore tíya ebolla kucíc gorédde eén hoiyóre hoódde yiánoreyó zana giyé. Añárar hóbor gín saiyó de yiánolla buliyóre becá becí cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.